felis i dushi anochi, alabes un bon siman na bo nos kerido televidente i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radioemisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, tres di mart 2025 i mi tin e honor di presentá pa bo e edishon aki di bo E-News pa bo Energia TV. Nos ta bai pasa pa nos titularnan. Na Boneiru, riba 20 di febrüari último a tuma lugá otro entrega di sertifikado di e eksitoso kurso pa mantelzorgers. Den region, SGTK ta boga pa salarionan hustu pa trahadónan lokal na refineria di Isla. Sindikato Alvast kier mira un direktor ku ta para den su sapatu pa Elmar. Asina ki nos a presentá nos titularnan, permití nos un espasio komersial i ora nos ta bèk nos ta ranka sali ku nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Tertuliando ku Movementu M 21, tur djaluna seis or di atardi, promé ku Boletin di Notisia, un programa kaminda Movementu M 21 lo kòmbersá aktualidat, desaroyo di Boneiru, polítika i perspektiva. Tertuliando, tur djaluna seis or di atardi, promé ku notisia. Pa abo ku awor a drenta den sintonia, bon bini i nos ta bai kuminsá ku nos informenan di Boneiru. Polis ta konfirmá bringamentu ku hinkamentu i tambe tabatin un drive-by shooting. Ayera djadumingu dos di mart algun minüt promé ku nuebor di anochi, polis a risibí un notifikashon ku aparentemente tin kuater persona ku herida di bala ku a yega hospital. E kuater personanan heridá tabata enbolbí den un bringamentu ku a tuma lugá den Centrumgebied algun ratu promé. Despues di investigashon mas aleu a resultá ku e personanan tabatin herida prosedente di hinkamentu i no di bala. Algun ratu despues polis a risibí un otro notifikashon di un drive-by shooting riba un vehíkulo ku tabata stashoná na kaya LD Gerards. A konfiská e vehíkulo pa mas investigashon. Parada di nos grandinan den fin di siman un éksito. Tabata kolorido, bunita i nos grandinan a gosa un bòl. Ban wak un kompilashon di e ambiente ku nos tin di kompartí. 50 aña di carnaval, nos a ta hunde na cuminsa. Ki bo sa dje koy? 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 Ey den el a cuminsa, ey den el a cuminsa, pa chikitu ke tabata, ey den tabatu su inicio. Den década 60 gobierno a acepta y prohibí de fiesta su ya te metió a tu iniciativa pa celebrar la fiesta di carnaval. Pa carnaval tu actividad para nos religiosidad, entregate nos cultura y mira partir y nos cultura, sulpecita, pa que se es fiesta por su ya está un de la cumisa, está un de la cumisa, pa chiquito que tabata, te den en la cumisa, ten añana se sente la, prome tu más de puta. Un momento más oportuno, 50 años de carnaval, mando de honor, trae cura di Demetrio, norma de cura, de cura y Demetrio, norma de cura, de cura y Demetrio. Para pasó, la guarda honra di quita disfraz, es tu alimento, ora cuna toda que que. Principio ti, de cura y Demetrio, la solo brisitadera. El nambo disfraza, caburicu o cabritu, otona macacu, cena por. Tranquila Demetrio, cua tu merezativa, a huevos por celebrar 50 años de carnaval. Que você quer coi? Que você quer coi? Janeiro, que você quer coi? Que você quer coi? Lamentablemente evidencia que atrás mata y deita, bate fiesta de disfraz. De cura, de cura, oh, oh, de cura, de cura. Usted la cumisa, usted la cumisa, ella la cumisa, donde baila y goza. Necesita batir, y disfraz de tobacha, marca pauta, comete, esta Gucci, de Fabián, manda, manda misa, canta Gucci, DJ Zidane mesa, mi fire matiki, vamos fire tuwi, que pasa bune, a mi fire daya, que pasa bune, ai, bate me toca, Que você quer coi? Que você quer coi? Que você quer coi? Que você quer coi? Lamentablemente evidencia não queda atrás. Mata e deita, bate fiesta de disfraz. Oh, oh, agua pico. Usted la cubisa, usted la cubisa, tanta cubisa, goza, tu reina baila, tu reina goza, con disfrazar, con animal, esta dushi, tu reina goza, de la marca pauta, de la gozo tiki, DJ na mesa sista, todos tiki tiki, fire daya, kika pasa bune, amplifier daya, sakita asi bune. Boneiru a konosé un gran marcha yená ku ambiente i tambe kolorido. Nos a disfrutá di e gran marcha asina tantu. E trahenan bunita i riba tur kos hopi hende kontentu. Ban mira e kompilashon di Gran Marcha 2025. Goza. pasa kuné? Amplifier daña, ta ki ta hasi kuné? Riba 20 di febrüari último a tuma lugá otro entrega di sertifikado di e eksitoso kurso pa mantelzorgers, Kuido Kaluroso, titulá Mi Hende Stimá, Mi Hende Bon Kuidá. E kurso kòrtiku aki a tuma lugá riba inisiativa di Ministerio di Volksgezondheid, Welzijn en Sport, VWS, den kolaborashon ku Fundashon Forma. Esaki ta e di dos grupo den tempu kòrtiku ku ta pasa den e kurso aki. Ta asina ku Forma, Fundashon Forma a wòrdu aserká dor di VWS ku ta Ministerio di Volksgezondheid, Welzijn en Sport pa si nos por a bin ku un kurso pa mantelzorger. E motibu ta ku den nos komunidat dor di vergrijzing i dor di kresementu di e poblashon bo tin mas i mas hende ku tin mester di kuido. I e mannan ku nos tin den área di kuido riba Boneiru ta birando tiki. No tin sufisiente hende, no tin sufisiente profeshonal, anto pa aliviá e parti ei a bin ku e proposishon i idea pa bin ku un kurso pa mantelzorgers kaminda nan por tuma sierto tareanan over di kuido di nan ser kerí ku ta ontlast, dus ta hasi e peso ménos grandi pa e profeshonalnan di kuido riba nos isla. Anto asina papiando nos a nos a papia ku diferente organisashon, ZW Groep, diferente organisashonnan mas, anto ora ei nan a duna nos algun tip, nan a indiká nos tambe riba dosente señora Henna Winklaar ku ta un profeshonal ku no ta deskonosí aki riba Boneiru, nos a aserk'é anto el a bai di akuerdo pa tuma riba su enkargo pa duna e kurso aki. Anto el a aserká tambe algun profeshonal mas pa sostené, anto esei a enrikesé e kurso. E kurso tabata kompletamente grátis, finanshá dor di VWS pasobra ta riba nan petishon pa a drai e pilot aki, anto pa wak kon e ta bai. Anto kon a bai ku e pilot aki? Ya a haña reakshon kaba? Konta nos. Super bon. A bai hopi bon, ta asina ku nos a palabrá ku VWS ku nos lo a drai dos grupo, Piloto, un den december, un den januari, pero pa motibu di nan organisatorio nos a draai e di dos grupo den februari aki, siman pasá nos a terminé. Ta asina ku ora nos a saka e bisa e propaganda den dos siman nos a tin tur dos grupo yen. I ku esaki nos a yega na momento pa nos ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas. Keda ku nos. Contribuí cu un florin na nos carnaval cumprando bo briachi. Falta tres dia mas p'e sorteo di mei miyon florin. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Danki di a keda ku nos i nos ta sigui ku demas informenan di Boneiru. Mas aleu Desiree Manuel Elisa a duna di konosé ku e interes pa sigui kurso di mantelzorgers ta enorme i por bisa ku tin un nesesidat grandi den komunidat pa ku esaki. Dus e interes ta enorme. Anto esei ta indiká tambe ku tin un un komo ta bisa un nesesidat hopi grandi den komunidat pa ku esaki. Nos tur konosé, mi ta kere nos tur den nos ambiente tin hendenan, hende grandi, anto no nesesariamente hendenan ku por ta tin demensia, pero gewoon kalke hende grandi, e por ta hende yòn tambe ku motibu di malesa mester di èkstra kuido na kas, anto ta bon pa bo sa kon pa bo kuida bo ser kerí. Ta hopi importante pa nos personalnan na kas, familiarnan sa kon pa kuida nan grandi i vòlg un kurso asina aki, no? Sigur, sigur. E ta ta esei netamente tabata e meta di e kurso aki. Dus kiko ta e kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné? Seguridat di bo ser kirí, su alimentashon, señalnan pa bo rekonosé ora algu no ta bai bon, anto kon bo tin ku anda ku e señalnan aki. Pero algu ku nos a enfatisá hopi den e kurso aki tabata pa e E mantelzorger, esun ku ta kuida e hende ku mester di kuido, pa e kuida su mes. Pasobra hopi bia bo ta bo ta asina bezig ku e hende ku ta malu ku bo ta lubida bo mes i bo ta haña hopi bia e hende ku ta kuida esun ku ta malu ta bira malu, e por asta kai afó, tin hende ta haña burn-out pa motibu ku nan no ta wak nan mes bienestar. Enton nos a enfoká hopi riba e parti ei tambe, enton mi ta kere si algu ku e kursistanan a apresiá hopi. Ku esaki nos a konkluí nos informenan di Boneiru i nos ta hasi transishon pa nos informenan di den region. Na Kòrsou, Gobernador di Kòrsou, Lucille George Wou den kordinashon ku Promé Minister Gilmar Pisas a organisá un seshon di informashon tokante e Ordenansa Nashonal di Integridat pa Ministernan. E seshon a konta ku presensia di lidernan di partido i representantenan di Hunta Ehekutivo di partidonan polítiko ku ta partisipá na e próksimo elekshon dia 21 di mart 2025. Theo Cares, direktor di Legislashon i Asuntunan Hurídiko na Ministerio di Asuntunan General, a duna un bista di e kuadro hurídiko, propósito i nesesidat di ordenansa. Despues di esaki representantenan di vários instansia investigativo envolví den e proseso di screening di integridat a presentá nan proseduranan i atendé preguntanan di asistentenan. E seshon a wòrdu moderá pa Lizan Dindial, visepresidente di Konseho Konsultativo. E proseso di screening di integridat ta un paso krusial pa garantisá transparensia i responsabilidat den nombramentu di ministernan. Bou di e responsabilidat di e formadó di gabinete, ministernan lo wòrdu nominá pa nombramentu na gobernador, kende ta supervisá kumplimentu estrikto ku tantu e spiritu di Ordenansa Nashonal riba Integridat pa Ministernan. Sindikato SGTK a hasi un yamada na gobièrnu i e kompanianan enbolbí pa establesé tarifanan di salario kla pa trahadónan lokal na Refineria Isla. Segun lider sindikal Elcides Cova, e reapertura na pos sinku ta un paso positivo, pero e no ta resolvé e asuntunan núkleo. Cova ta deklará ku e trahadornan aktualmente ta risibí un salario pa ora muchu mas abou pa loke ta trata nan trabou spesialisá i ta buska pa negoshá akuerdonan hustu ku gobièrnu i kompanianan manera Global Oil i Oryx. Prome Minister Gilmar Pik Pisas anteriormente a enfatisá ku e refineria ta habri bèk den fase ku 320 vakatura di trabou disponibel aktualmente. Tambe el a atvertí kontra mal informashon enkuanto e refineria i a sigurá ku gabinete ta trahando riba un proseso pa restart responsabel. SGTK ta resolvé e oumento di aktividat ekonómiko pero ta enfatisá ku e salarionan hustu i kondishonnan laboral mester ta un prioridat. Televidentenan ku esaki nos a yega na momento pa nos pasa pa un break, ora nos ta bek nos tin mas informe. Si mi a aserk'é ku un sierto stem, ku bos, ku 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 asina di mes e ta reakshoná agresivo riba di mi. Komprende? Antes ta bai kon bo aserká e hende. Meskos ku mi trata ku mucha skol e promé dia ta pa nan sera konosí ken mi ta. bo ta treat riba speed, riba speed. Tel bo ta treat riba speed, riba speed. Tel bo ta treat riba speed, riba speed. 200 gigabyte di data pa solamente 50 dollar ku dos aña di kontrakt. Postpaid plan 90 minuut pa 40 dollar ku un aña di kontrakt i risibí un telefon V40 gratis. Pa internet di kas hasi upgrading i risibí un AP gratis. Upgrade bai di 250 MB pa 45 dollar. Bo por upgrade bai tambe 500 MB pa 55 dollar ku un aña di kontrakt. Kondishonnan di Telbo ta aplikabel. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canses ahora, que esto solo empieza. Con tu botella grande, cerveza Zulia. La sube arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia. No te canses ahora, que esto solo empieza. Cerveza Zulia. Nos ta bek televidente y nos ta sigui cu demas informenan di den region. Na Aruba, Statuut di Elmar ta un di e puntonan cu a bini dilanti den e encuentro cu e delegacion di sindicato Alvast, cu formadornan Mike Eman y Gerlin Croes. Statuut di e maneho tambe riba Elmar. Nos ke wak kambio wòrdu trisi, pero mi ta kere esei nos ta lo papia ku un e próksimo reunion ku nos ta bai tin ku e minister konserní. Ya, kiko ta preokupá bo señor di di maneho e statuto ora? No, di e statuto dor ke lo wòrdu kambiá na aña 2008, anto e ora e man di e direktor nan ta mara ke men nan no por tuma desishon pasobra e statuto no ta permití nan. Ya. Pero kiko ta puntonan ero ku ta preokupá boso komo Alvast? No, dor ku ku nos ta kere ku mester trese un kambio. Anto e kambio enanan, tanten ku no kambia e statuut, nada por wòrdu hasi. Kambio den struktura salarial o kambio di ki forma? No, no, no. Pa e maneho, pasobra awor ki nan utilities ta esun ta tuma desishon na Elmar. Ke men ku si e direktor mester bin ku algu, e ke tuma un desishon, E no por tuma esun so, ta e ta e utilities tin e ultimo decision pa tuma. Ya, anto bo skirbi un Elmar cu por tuma decisionnan propio ahora. E director cu sinta of e director cu ta awokinan mester tin e bevoegdheid cu e por tuma e decision y no laga utilities bis'e kico tin cu por haci. Pasobra cuenta e tin cu worde duna tog despues na Raad van Commissaris. Ke men, cu otro palabra, nos ke un director cu ta para den su zapato ta tuma decisionnan pa e compania. Kon bai ultimo añanan ke direktor i manehonan di Almar? Boso sinti boso bon bon? Boso ke kambio? Ki boso ke mira? Bon, nos ke bisa nos relashon òf komunikashon ku direktor no ta djaki te aya tampoko, no. Pero nos ta spera por bin un mehorashon pa a kos bira mas mihó pa futuro. Ya, e no ta un sekreto ku tin metementu polítiko, e influensianan polítiko den Almar. Kon boso ta mira esaki? Boso ke mira un kambio o ménos di esaki den e futuro? Bon, ami ta kere politica, segun ke wak asina di politica tur caminda, ke men tur caminda tin politic ta drenta, den compania ku bo ta kere si of no, nan ta drenta. Ya. E structura salarial como su ta? Bo sa oke ke esaki? Mi sa bo sa tin un plafond ultimo, bo ke mira cambio, mas salario? Bon, esei tambe nos a palabra ku e formador ku nos lo bai papia ku e proximo minister riba e asunto aki. Ya. I puntonan di mehorashon den di poko ku bo ke wak? Bon, esei meta e salarial, kambia e dak, nos ke wak kos di bida bin bek, nos ke wak e mehorashon den un komunikashon entre e laso entre nos ku e direktor. E punto di ku boso a entregá durante pandemia, 12.6%, esaki ta kosnan ku ta preokupá boso ainda òf ku boso ke mira bèk? Klaro, nos ke mira esei bin bèk, pero ora ku kos drecha, mi ta kere esei tambe ta un punta ku nos tene pa e próksimo minister pa nos bai deliberá riba esei wak kon leu nos ta yega kuné. Rode Kruis Aruba tambe a reuní ku formadónan. Nan ta spera di tin un mihó koperashon ku e futuro gobièrnu. Rode Kruis a trese dilanti deseo di por tin un mihó koperashon di parti gobièrnu. Direktor di Rode Kruis Aruba, Stephen Daal ta amplia. Sí, mi ta kere un di e kosnan di mas importante ta un mihó koperashon ku e futuro gobièrnu. Esei loke ta mas importante. Pero for de rèst nos ta duna nan un un roll down di loke Rode Kruis ta hasiendo kaba sosialmente riba Aruba. I mi ta kere en korto esei ta loke nos a kubri. Mihó koperashon den den ki forma, ki sentido, ki aspekto? Bon, bo tin e parti finansiero, bo tin e parti di komunikashon ku diferente departamentonan ku ta atendé Asuntonan social na Aruba, dus nos nos a boga pa tin un miho cooperacion cu tur e departamentonan. Alhoewel nos ta bezig cu e departamentonan caba, ok, ta bay tin conversacion andando, anto esey nos a caba informa e informadornan riba esey. Ya. E financiero, boso mester mas fondo? Bo sta en subsidio di gobierno actualmente o bo ta depende di Hulanda? Con con esey ta bay? Sí, no, nos nos ta nos ta depende di fondonan di tur caminda. Ok, comercio ta duna fondo, gobierno no ta duna niun fondo, esey a wordo geadreseerd awokinan tambe. Hulanda si ta duna fondo, pasobra nos ta cay boy Hulanda tambe. Dus nos ta parti di Hulanda, dus. Bo ta desea pa e futuro gobierno atende e asunto aki cu por kisas cuminsa ricibi subsidio di e gobierno? Naturalmente, esey ta sigur sigur, esey a wordo papia. Tin puntonan kisas ku futuro serkano ku bos ke mira pa mehorá òf kono pa adreser mesora? Wèl, tin kosnan ku semper tin kaminda pa drecha, pero spesífikamente ya nos mester sigui papia esei, no tin sufisiente tempu pa bo bai en detayes riba e kosnan ku mester wòrdu mehorá, pero asina ku gobièrnu sinta, anto e departamentonan òf e ministernan konserní. Asina aki nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa bo Energia TV. Nos ke yama bo danki pa semper bai ta den sintonia i ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai skohe nos, anto nos ta deseá bo un dushi anochi. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Sistema di plantashon, medisinanan natural, músika i folklor ta mara nos na e pasado di sklabitut. Arthur Sealy hunto ku Steven Cicilia ta presentá Kadena Invisibel. Tur djarason nuebor di anochi. Kadena Invisibel.